Аԥсны аҩныҵҟа аптәы ахы цәырнаго иалагеит маи мзазы. Урҭ усҟан рхыԥхьаӡара рацәамызт, ақыҭанхамҩа ааха рнаҭартә иҟамызт. Аха урҭ есааира рҽеидыркыло ианалага, иназықәтәаз аҵла иаҿоу аҽаҩра зегьы иалоу ахаара алырхуан. Уи иахҟьаны аҵла иаҿаз ашәыр каԥсон. Амандарина, ахәырма, аҵәа, алаҳа, аџьықәреи уҳәа ирацәоуп ари афҩыргара аԥхасҭа знаҭаз. Ауҭраҭыхқәа ракәзар аганахь иааннамыжьит, ажәакала, аптәы зхьысыз зегьы ааха рнаҭоит. Ҳҭыхратә гәыԥ рҭааит Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу ақыҭанхамҩатә институт иаҵанакуа абаҳчақәа. Араҟа иумбарц залшом амандарина иаҿоу ахәҭак афҩгара ианаҭаз аԥхасҭа иахҟьаны иҿабганы ҵаҟа ишкаԥсо. Анаукатә ҭҵааратә институт анаука аганахьала аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фиодор Ҭарба иҳәоит, ас еиԥш ахәаҷамаҷақәа рхыԥхьаӡара рацәаны ирымбеижьҭеи акыр шааҵуа. Уи иахҟьеит ҳәа рыԥхьаӡоит аптқәа Урыстәылантәи Аԥсныҟа иахьааз. Ари иҳамбаӡакәан, иааины иԥыруан, егьиуан, аха асҵәҟьа амандарина бжьнахуеит, ашәыр бжьнахуеит ҳәа ҳгәы иаанагаӡомызт, избанзар из клоповых иҟаӡам Аԥсны абас ибжьнахыртә. Абыржә абра еигәарлеит. Ҳара ҳазлахәаԥшуала, миграциа ҳасабала иааит ҳәоуп ҳгәы ишаанаго. Избанзар, зехьынџьара иҟаӡам. Избан убри амиграциа ҳәа сзашьҭоу? Шәача ҵыԥх иҟан ирацәаны. Тәыла бганы иҟан уа. Сынтәа иҟаӡам. Уи иаанагои, инаскьоит, ицоит. Абри асаранча, абри иаҩызоуп ҳәоуп ҳгәы ишаанаго. Фиодор Ҭарба иҳәоит, афҩгарақәа наукала ишҭырҵааз, уажәшьҭа аус злоу дара рықәыхра ауп, уи азы амҩақәа рыԥшаахьеит. Уажә ааԥын нахыс ҳашьҭалоит абри анцәырҵуа. Абӷьы иаҵалоит хыхь ҵаҟа, абрагь иалнацәцәаауеит. Убысҟан убри ианыҟоу, амҵәыжәҩақәа иоуаанӡа убри ианыҟалаҵа ҳаԥхьа уажәы даара ҳазкылԥшны ҳашьҭаԥшроуп. Абри убри ианыҟала, убысҟан ахәшә анақәуҭәа, уи зԥырӡом, контактный ядохимикатгьы иашьуеит. Агьыс ианԥыры нахыс ашьра цәгьахоит. Вот, убри амомент ҳкыр ҳҭахуп, убри амомент аанкылан аԥхьатәи ҳшьуеит, нас аҩбатәи апоколение аныҟало ҳдыруеит, уи ҳшьуеит, абас ҳаиааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари абаҳча уаналсуа, ана-ара акәымзар аптәы убаӡом, рҽыԥхьаркуеит, ааха зырҭаз ашәыр каԥсоуп. Абри ианацҳалак, адәны амоуп ақьышә, хәхәаӡа иҟоуп, ақьышә алаҵаны иҟанаҵо ҳзеилымкаац, икаԥсаз каԥсеит, икаԥсеижьҭеигьы акыр ҵуеит, аԥхьа икаԥсақәаз зегь баахьеит, агьи иацкаԥсо иаауеит. Уажә абри иааҩежьхаз икаԥсо, абас иҿшәоуп. Заа иҩежьхеит, даҽакы уҳәози, иара ҩежьт заа. Ибжьнахт. Иазгәаҭатәуп афҩгара аџьықәреигьы ааха анаҭар шалшоз, аха џьара-џьара еиқәхеит. Ари ибжьнамхӡеит, аригьы бжьыхӡам. Аха изықәшәаз ибжьнахит. Изықәшәаз. Ҩ-лапҟьак, алапҟьа заманақәа аҿоуп ари иаҳбац аџьықәреи. Аха ианақәшәа, убри ауп иҟанаҵо. Арахь иаӷралоит, егьиуеит ҳәа ирҳәо уи, иаӷраланы абра иқәтәоит, абра ианықәтәалак, афҩы цоит уахь акәымзар, уахь иаӷралаӡом. Ахәырма аингалара аамҭа ҳҭагылоуп. Ҳара ҳазҭааз абаҳчаҿы 400 шьаҭа инарзынаԥшуа ахәырма шыҟоугьы, иҟалаанӡа аптқәа ахьақәтәаз иахҟьаны, уажәы амахәқәа бӷьыцкгьы аҿам. Аҽаҩра нагӡаны иаазышьҭуа баҳчоуп. Ааи, ишгылоу. Абри ҟазҵеи? Цырак аҿаӡам, абри аҿы асы иаҿан. Афыҩгара иаагәарлан инеины инақәтәеит, илкыдыҩрны ицеит, абӷьгьы каԥсеит, ахаҭагьы каԥсеит. Уажәшьҭа ара ахәшәтәра знык, ани, ахәшәтәра иалагаанӡа, апытра иалагаанӡа знык ирхәышәтәуеит, ахәырмагьы атамагьы усоуп. Ари акагьы аҭахӡам, знык иухәышәтәит, абӷьы аацәырҵит, абӷьы џьарџьаруа иҟоуп. Абӷьы ҟанаҵы, аура аднагьы ыҟоуп, аурагьы ыҟоуп. Иара убас ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит агрофирма Софиа. Ара ирааӡоит рхыԥхьаӡара маҷымкәа ацитрустә шәырқәа. Араҟа аптәы ирызцәырнагаз ауадаҩрақәагь маҷмызт, аха амандарина ахәышәтәра ианалага, ахьшәашәарақәагь аныҟала, аптқәа рхыԥхьаӡара маҷхеит. Убри аҟынтә амандарина ашьапқәа ԥхасҭа маҷны ироуит. Гәылрыԥшь араион Мясниково ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра ирҳәоит сынтәа раарыхра аҟынтәи аҽаҩра шырмоуз атәы. Фасоли не было, перца не было, ничего не было в огороде. Дней 15 пройдёт, опять появляются они. Так что они не погибают. Ашәырхқәа рахьтә аптәы макьана изкьымсыц ҳәа иԥхьаӡоуп афеихои акиви. Аптәы иахылҵуа афҩы акәымзар, ауаҩы игәабзиара иаԥырхагам. Уажәы аӡын дара аҽыҵәахразы ауадақәеи аҩнқәеи рыҩналоит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.